saya akan melakukan tindakan latihan batu efektif yang bertujuan untuk melakukan atau mengeluarkan sekret yang tersumbat di saluran pernafasan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik Bu, tindakan ini dilakukan di ruangan ini, tapi dengan posisi Ibu duduk. Apakah Ibu bisa? Bisa. Baik Bu, saya bantu. Sebelumnya Bu, minta maaf, saya akan meletakkan alatnya di sini Bu. Baik Bu, sebelum melakukan tindakan, saya akan menjelaskan tata cara bagaimana batu efektif itu. Yang pertama, Ibu tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan melalui mulut, yang mulutnya itu dibulatkan atau mencucu. Nah, tindakan ini dilakukan 3 kali dengan tarikan nafas. Yang ketiga kalinya, Ibu hembuskan dan batuk secara kuat. Baik Bu, saya akan contohkan. Baik Bu, apakah bisa dimengerti? Mengerti. Oke Bu, bisa Ibu praktekkan terlebih dahulu. Saya hitungan ketiga, Ibu praktekkan ya. 1, 2, 3. Baik Bu, tindakannya dilakukan sekali lagi ya Bu. Silakan tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Batukkan Bu. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Bentar Bu, saya bersihkan. Jika Ibu ingin berbaring bisa Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan tindakan ini Bu? Enakan. Apakah ada pertanyaan lain Bu? Baik Bu, kalau begitu terima kasih karena sudah bekerja sama dengan melakukan tindakan ini. Saya akan pergi ke ruangan saya. Kalau Ibu ada butuh sesuatu, bisa tekan tombol yang ada di atas Ibu. Terima kasih Bu, saya mohon pamit.